Jani bapa lakar masatua Bali ané mamurda Cicing Gudig. Cerik-cerik nawang Cicing Gudig? Oh, sing nawang. Cicing Gudig ento cicing ané bragdeg grés, kiskisan, sing mabulu, maimbuh koréngan. Pantes cerik-ceriké tusing nawang Cicing Gudig, krana jani ané ngubuh cicing pada apik miara kulukné. Cicingé selid sanja pandusanga, dikénkéna ajaka masih mapayas ka salon. Yén nyidang, cicingé apikin ané ngubuh masih apik. Sing dadi nungkalik. Cicingé apik ané ngubuh apek. Cicingé ngamah bé ati lan bé sampi, ané ngubuh medar bé gerang. Ah, sing dadi kéto. Nah, ané jani lan lanturang satuané. I Cicing Gudig sawai ia mispis mamahan di sisin rurungé. Ada dogén anaké ngulahin apang ia énggal mekan. Dikénkéna tigtiga kanti kaing-kaing. Tetujuané apa? Apang ia énggal mekan uli tongosé ento. Sék! Sék! Mekan uling dini. Jelék sajan buana. Sék! Hi, kalu sajan. Lantek bakat kén gegitik, mara tawang asané. Kéto kramané ngamelmel, ngulahin I Cicing Gudig. Sawai ulahina buka kéto, makada Cicing Gudig makamen di sunduk, maselselan. Nyelselang buat kelacurané, lekad dadi cicing. Makejang anaké tuara nemenin. Sedek dina anu, I Cicing Gudig mispis di pekené. Tepukina ada anak medar di dagang nasiné. Méh, Déwa Ratu Agung, jaan sajan kinyukan anaké ento ngelekang nasiné. Nyelep layahné Cicing Gudig tur ngetél puusné, sambilanga nengneng kinyukan anaké ento. Pesu keneh iané apang dadi manusa. Yén i déwék dadi manusa buka anaké ento, pasti sabilang wai nyidang medar ané jaan-jaan. Amat lega yén dadi manusa. Ngajeng bé cundang, bé pinang, bé guling, jukut arés, jukut plecing, capcay, puyung hai, aruh jeg makejang jaan. Apa buin maan lawar sampi. Aduh, jeg bisa maimbuh dogén medar, krana makejang jaan. Nah, kéné jani ban madaya. Nyanan petengné lakar mabakti ka pura dalem. Mapinunas tekén Betari Durga, apang nyidang dadi manusa. Kacerita guminé suba peteng, majalan jani Cicing Gudig ka pura dalem. Yadiastun getap tur ikutné keskes, nglawanin masih ia majalan ka pura. Neked di pura, I Cicing Gudig lantas ngrana sika, nunggalang bayu sabda idepné. Betari Durga kacep. Tangkejut I Cicing Gudig, rikala Déwi Durga medal saking gedung pura. Aing sajan rupan Idané. Pangandikané gedé tur getar. Ih, iba Cicing Gudig, ngudiang iba ngacep nira? Apa katunas? Masaut I Cicing Gudig. Inggih Paduka Betari. Mamitang lugra, matur sisip titiang ngulgul palungguh Paduka Betari. Yéning Paduka Betari lédang, titiang mapinunas mangda dados manusa. Dumugi Paduka Betari asung kerta wara nugraha ring pinunas titiang. Ba seken pinunas cainé ento. Kadén cai aluh dadi manusa. Sampun Palungguh Betari, titiang kedaut dados manusa krana aluh tur élah. Cingakin titiang manusané Sabilang semeng negak di penggak nginem tuak lan arak. Tengainé sirep. Petengné ngibingin jogéd. Dados manusa punika setata liang, akéh wénten hiburanipuné. Masan ka pura cingakin titiang, utamannyané sané lanang-lanang, nyajagin pacekian, makocok, cap béki. Wantah istrin-istriné kémanten sané panggihin titiang ngaturang bakti. Yéning kalugra, dadosang titiang manusa lanang. Tuh pinunasné Cicing Gudig. Déwi Durga asung kerta wara nugraha, lantas ngisinin pinunasné Cicing Gudig. Jatuh semat. I Cicing Gudig masalin rupa dadi manusa. Disubané dadi manusa, mara ia nepukin pakéweh. Tusing saja cara tepukina ané malunan. Sujatinné dadi manusa ento kéweh. Yén sing magaé, sing ngelah pipis. Sing ngelah pipis, sing nyidang mablanja meli nasi. Sing cara ané malunan dugas nyodog nampingin anak mamunyah arak. Sing punyah, sing mulih. Demen dadi siup, sing demen siep. Ngancan kéweh Cicing Gudig nyalanang idupné dadi manusa. Setata nanggehang basang layah. Selap, selep, calep. Marasa kéweh ngalih mamahan, pesu kenehné ngemaling. Jani ketara Cicing Gudig ngemaling mamahan, lantas kepunga tur lantega aji gegitik. Kaing-kaing Cicing Gudig katulung-tulung. Nyesel I Cicing Gudig dadi manusa. Mara tusing cocok dadi panjak, ada kenehné jani dadi pepatih. Ento mawinan ia buin tangkil ka Pura Dalem, mapinunas maring Betari Durga. Neked di pura, ngénggalang I Cicing Gudig mabakti, tur mapinunas ring Ida Betari. Medal lantas Ida Betari Durga, tur ngandika tekén I Cicing Gudig. "Ih, iba Cicing Gudig, ngéngkén buin iba mai? Apa katunas?" Matur I Cicing Gudig. "Inggih Paduka Betari, titiang ten demen dados manusa panjak. Tuyuh, sawayan kaprintah. I panjak naur pajak, sang mawerat mamirat. Kéweh nika dados manusa panjak. Yéning Paduka Betari ledang, titiang mapinunas mangda dados patih." "Kadén cai aluh dadi patih? Bek gegaén pepatih tawang. Kénkén ben ngitungang guminé apang kerta raharja. Ngenehang apang panjaké satinut tekén raja. Kéto gegaén patih. Nak kéweh dadi pepatih." "Nénten ja kéweh, Paduka Betari. Dados pepatih punika aluh. Wantah nudingang tujuh, madaging sampun sané kaaptiang. Samalih dados pepatih gelis sugih. Polih selah mamirat pajak panjak. Samaliha polih genah melah. Pangangge sarwa dumilah, madué wibawa. Nika sampun sané jagi tunas titiang." Kéto atur I Cicing Gudig. Ida Betari Durga nglugrayang pinunasné Cicing Gudig. Jatuh semat. I Cicing Gudig jani dadi pepatih. Kacaritayang dugasé ento, Ida Sang Prabu ngrereh buin adiri pepatih. I Cicing Gudig lantas kanikang dadi pepatih. Ditu ia ngiring di puri. Béh, kéweh pesan dadi pepatih. Tusing maan ngudiang bené. Yén i déwék dadi anak agung, kénkén nyelekan keneh nundén-nundén dogén. "Eh, Pepatih, kéné! Eh, Pepatih, kéto!" Péh aluh ban ngitungang. Kéto kenehné I Cicing Gudig. Nyanan petengné, buin I Cicing Gudig mabakti di Pura Dalem, mapinunas apang dadi anak agung. Ida Betari Durga masih asung kerta. I Cicing Gudig jani patuh cara Ida Sang Prabu. Kacerita sedek dina anu, Sang Prabu lunga maboros ka alasé. Macelep kona I Cicing Gudig ka puri. Déning patuh goban I Cicing Gudigé, dadi kasengguh Ida Sang Prabu tekén panjaké. Matur I Patih saha bakti. "Mamitang lugra Ratu Sang Prabu. Punapi awinan dados cokor i Ratu praragan tulak saking paburuan?" Masaut I Cicing Gudig. "Paman, mawinan nira tulak saking paburuan, sawiréh nira ngiringang sabdan Betara. Tan kalugra nira malaksana mamati-mati. Kanikayang lantas nira tulak ka puri." To juru borosé makejang, nugtugang maboros, sawiréh nepukin kidang di tengah alasé. Jeg guguna munyin I Cicing Gudigé tekén pepatih muang panjak ané lénan. Kacerita, sai-sai koné Cicing Gudig ngraosin anak mawikara. Cerik-cerik nawang anak mawikara? Mawikara ento maprekara. Bahasa Indonesiané berpekara. Sawiréh Cicing Gudig tuara nawang lud, makejang wikaran anaké pelih bana ngundukang. Ané patut menang, kalahanga. Ané patut kalah, menanganga. Ento mawinan liu panjaké mamedih tur nyelek-nyelekang Sang Prabu. Ento mawinan I Cicing Gudig marasa tusing cocok dadi raja. Jani kenehné dadi okan anak agung. Yén dadi radén mantri sinah liang idupé. Kema mai malaliringa ban parekan. Dikénkéné magandong, kasangkot, aruh kasayangang pesan. Yén masan panes nyentak buka janiné, ada anak nedungin. Buina tusing ngitungang apa-apa, sajaba medar tekéning malali. Nyanan petengé, buin I Cicing Gudig mabakti di Pura Dalem, mapinunas apang dadi okan anak agung. Kadén cai aluh dadi pianak raja. Aluh nika Paduka Betari. Ten makarya napi-napi. Akéh wang jero sané nyayangang. Sekenang cai mapineh. Anak kéweh dadi okan anak agung. Tusing ja medar dogén gaéné. Apang seleg masih nyastra. Kadén cai aluh-aluhan medar. Empat sehat lima sempurnané apang kautamayang. Nasi tusing dadi lebihan, apang tusing kena diabetes. Ingetang masih ngisi bé abedik, apang ada energi. Jukut palebihin apang buin mani semengan parus nyakitang basang. Kéto masih ngajeng buah, apang gisiné berimbang. Paling utama masih nginem susu. Kéto nyén kéweh ajeng-ajengan dadi okan anak agung. Uyah sing dadi lebih, apang tusing hipertensi. Gula masih sing dadi lebih, apang tusing kencing manis. Okan anak agung karunguang, sawiréh pacang nerusang ayah-ayah ngwawa jagat. Kadén cai aluh. Aluh nika Paduka Betari. Sampunang méweh-méweh indik ajeng-ajengan. Yén titiang ngamargiang 3A, apa wada amah. Banget titiang mapinunas ring Palungguh Betari, dadosang titiang Radén Mantri. Ida Betari Durga nglugrayang pinunasné Cicing Gudig. Jatuh semat. Lantas gobané Cicing Gudig patuh buka warnan Ida Radén Mantri. Kacaritayang buin manisemengané, maorta Ida Radén Mantri ilang saking puri. Rikala anak agung ngibukang Radén Mantri, deleng-deleng I Cicing Gudig ngapuriang. Makesiab wang jeroné, sawiréh Radén Mantri sané kaortaang ilang sampun matulak ka puri praragan. Mapan kakadén Radén Mantri, I Cicing Gudig jani kaurukang malajah nyastra tekén guruné. Sabilang ajahina tur takonina, tusing karuan pasautné. Kerimutan basang guruné. Tan karasa ngemplangin I Cicing Gudig. Kaing, kaing. Makesiab i guru ningehang. Ngudiang Radén Mantri kaplukin makaingan cara cicing. To papineh i guru. Buin lantas angetina ngemplangin I Cicing Gudig. Kaing, kaing, kaing. Nyangetang tengkejut i guru. Ngancan ngerasang lantas i guru nglanteg aji panyalin. I Cicing Gudig buin kaing-kaing, kaincah-incah. Mara suudanga nigtig. I Cicing Gudig lantas nyeliscis nglametang raga. Malaib uling puri. Nyanan petengné, I Cicing Gudig buin ka Pura Dalem. Mapinunas maring Betari Durga, apang buin dadi cicing buka ka jati mula. Mara ya inget jani Cicing Gudig dadi manusa ento kéweh sajan.